Táim an seo inniu madan ina an céiste ag mahala atúil chun páirt Ghlac sa Team Limerick Clean-Up a mhéid ar siúl an seo in chun limní gach bliain. Leis an lá seo, bhíon daoine a ggéimigh bhuasca a pecha Suas chun an áit a bheith agus a cuineadh Glanadh. Seo an 5 bhliain ina bhfuil an ócáid seo ar siúl sa chunta. Tá na halbhúcáin go lá an siúl. Táim ionach sásta ag chun bhfuil go leor daoine bhainithe chun an bhaile Suas a dhéanamh agus bhfuil an aimse bháin chun Is íad na copan cefe ceann na bhutníos measta ó thaobh na bhuascaire agus bhuiil an fleasta go bá. Táim an reis sa bhaile a bheith sin na Suas. Glanadh is cotton. Tá sé go dtí an áit a eicáil níos lena agus bhíon aimse go hálainn go maith. Aníis, tá leabhar imteach na maith ón gcónaí chun na málaí bhuasca pecha Suas dúin.